patrz, choćby u nas na grubie, nie? Schody, ale te gelendry ruchome. Tego jeszcze nie widział. Ja już słyszę o ruchomej schody, ale... Słuchaj, ciekawe co to jest takie wiele ten budynek. Nie wiem, ale będzie się trzeba kogoś spytać, wiesz? Idzie jakiś warszawiuk, zaraz się spytamy. Halo, proszę pana, przepraszam najmocniej, panie, co to jest za dom? To? No, To jest więzienie dla Hanysów. no ja... Bo na Goroli by mógł być za mały. Ty widziałeś go, co on to nam powiedział? No skurczybyka wyszło do goni, pójdź, no poszło, już gonimy. Uciekł, skurkozjad, uciekł.